Okay, ti topic tayo iti Proverbs chapter 15 verse 1 kunana ditoy, a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Nunod duma di pinagsunsinnong bat tayo, pag sinagsisinong batan tayo, iso iti mangited iti dakkel nga problema because kunana ditoy, a harsh word stirs up anger. At darata di hangaping pinagkikinawatan ti agasawa, ngem nunod duma gumubsang di isong bat tayo, iso di iti mangrubrob, iso di iti pagdakkelan, iti riri, kinang nga pagkikinawatan, gapo di isong bat tayo, nga harsh, wenno nagubsang, ngem isong bat tayo, iti pada tayo, nga tao. At iti pagsasaw tayo nga, nakukuha yan sa magandang usapan. Alain nyo, iti nasayaat, nga tungtungan. No duma, iso ti pagdakkelan iti sakit iti nakem iti tattao because of the harsh words nga rumrumwar iti ngiwat tayo nga masaktan tayo launay di kaririri tayo di tao nga antay nga pagkikinawatan di antay nga mauwatan nga bagbagana ket no duma dumakkel di nga puor wenno uram ket it takes years nga santo masebseban. Ngem kunana dito ay a gentle answer turns away wrath. No nasayaat iti sungbat mo subsuban na, wenno depend na, iti pungtot, di ka sasaom. So nga nagiging ko natin, dahil kiti Bisaya, at dahil kiti ugali nga na siya, kiti taga Bisayas, nga oray makiriridan, nakalumlumanay pala, very slow pala, ken gentle pala, ti pinagsasauda, ngano ilokaro ti katungtungtong mo, wenno ilokaro ti kariririm, ay, dumakkel ti matana, bugbusingar ti lapayag na, agngir-ngir pa yung duma, so duma, dumakkel ti hanti pagkikinawatan. But today, masapol nga nuhan tayo, na ikaten tayo, iti di anger, ikaten tayo di bitterness, ikaten tayo di harsh words, nga rumrumwar iti ngiwat tayo, so that we will not be able to hurt others, nang nangruna, di kitihaan tayo nga tattao nga kadkadwa nang nangruna giagdingdingeg. There are times nga nung duma masair da di mi sausawang. It's not more on the problem, but it's the word nga insawang mo nang ato di pitch mo di Bisaya kaming ke alumanay laeng pero Ilocano at dati pungtot da, at dati harsh words da, it strong, iti impact na, so duma, nagdagsen ti impact di tao. So today, let us be gentle with our answer. Ikaten tayon, iti kiti nagugubsang, nababastos nga pinangsumsumbat tayo, hindi kiti naganak kada tayo. So nga dumadahan tayo, met nga mablame, hindi kiti naganak kada tayo, nagpungtot da kada tayo, kasi no duma, iti sumbat tayo, nagugubsang, bastos. Ket halang reyay, ikaten tayo, kem ko namang nagbasulak. Hamo nga tangsitan tinaganakken ka, because of the words you say, you hurt the more you mother, ginanang mo, ket no duma, iso ti pagpungtutan na, iso ti haan nga pagkadevelopan na tinasyat nga relasyon because of our answer. There are two types of answer. Harsh words and gentle answer. Ket no nasirib ka, let us be gentle always to others, kasi no niya ti mulam apitem. No gentle ka, iti padam nga tao, gentle to, met iti padam nga tao ken ka, ngem no balasubas ka, nagubsang ka, dakes ka, nagubsang to, met ken dakes, iti subalit na ken ka. So today, let us learn to be gentle always. Urang nangrunag iti anak tayo. Sometimes we correct them, ngem adda tinayon nga harsh words, ket no duma masaksaktan di anak tayo. So no duma nga ba-develop iti nasiat nga relasyon iti agam ama ken ti anak because of the harsh words. Instead mo chechikem di karakter na may sawang pa iti dakes nga kababalin no duma the child is hurting. But today, surwam kiti nag-anak ngamnong nakong madigeneramid mo, hamuraramiden detan gaputa dakes. Nasayaat no maalam iti nasayaat nga sao ket adapay nga respetaren na ka no gentle laeng ti pinangsumsumbat mo wenno pinangsurusurom ni kiti anak mo adaddanto pay nga dayawen da ka respetaren da ka ket nangruna denggen da ti pambagbagam because you are very gentle to them. Taprisem laeng wenno nagkamali unless nga medyo grabe nga kunak nga grabe masapul met ti baoten ngem nohan pala nga grabe nang nangrunahan nga intentional
let us use gentle words to correct them. Gentle words nga kuna tayo ipakita ti na siya at kendakes. Ket sapay kuma, tadeto nga naadal tayo deto nga aldaw, ken deto nga Domingo, maadal tayo, ket hantay lang na dingeg, aramiden tayo, kaputa pagsiyatan tayo na siya isayaat no gentle ka kaysa harsh words na rumrumwar itingiwat tayo. Nang nangruna nagpungtot tayo no daduma, adari kati rumwar nga balikas tingiwat tayo. Very very harsh. Nang nangruna kati Ilocano, aduri kati kuna tayo nga adari kati nayon na di ending na di pagsasao tayo na nagpungtot tayon. Han ko mga kasta. Ikaten tayon, let us be gentle to check them. Let us be gentle to love them. Let us be gentle. Tapos nisuro tayo, di kati anak tayo nga nasayaat. Ket sapay kuma, nagdingdingig tayo lata, kan kanayon ti lost and found. Because here, we will learn more. Ket agyaman na kinyapo, ket agsublinto ni Pastor Ricky, don't change your channel. Pastor Ricky will be right back.